Ya mbolo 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 miè besese mbolo miè besese mone eba mo bene ya so tenzi da zamane bobe dzang bezi voilà et donc e mo nye abo le me voilà mvizam ndemo basi e da zoma na aba mo soma me tang ba mo voilà ya bo me ne ka atu ana yem mo vie ne yang be ne bo ya no lore nye abale be ne ma bo mo vozo ne dzamesa ma ye koma na bal mo wula koman mo ndoro wa mo vozo na mo tira bo na ma tele mfon abale ma ga zo me wulu ma lere mie tante dabe atimba le ne Thalès nga wona ne wulate théorème de Thalès ma zemi a lere ane bene ya bono di na lere mo yon te fama ye mi a lere ban e ban ye te ban ba le nyo ya ne ye yen ma non te ne wi mitanga mo firo e kan va bene da le na b mo fire kan va va bo le de ne m mo bra non ten me ye ko twa no vumezin ba ye le ante ne wi e kan di ne se bi kan bi se bi ne bi kan bi be bi ne nte ne wi ayop mo le kan di na m ba twa ne ve ba twa ne kan ba le ne a nteni ben e yonte ma ye firi ne fova me firi fe wi vova mi nteni mi be mi anabali mi nteni se ke tuwa no muzin ananan morat ananan zo kan zo kan yo meze mi zo mi timi se ke vona tuba no muzin ne be zo mi ke no no su ni ba le flasi ne parallèle mi nteni mi be mi bene me tiri ya bene me tiri na m no mi nteni mi be mi anabali mo bozo mi mi se ke vona tuba mi ba le ne parallèle ya be ya se. Donc, ede ya antaba na antene ba le ne ab na nete ya antene ba le ne a m s mitanga mitana ma nete material re anebe ne gbi kante na di na wo e yo me to na bo ma ze firmo ngu mo ben ni mi to na yen e on mi bolo bon mangala re nyimi enye move on ko bolo bi nye bi la e wo wi on ko fo bolo bi nye bi la e wo wi donc e yo wo kuma ye bo tante wo ye na bolo on ko bolo bi nye bi la bi yon bi ben yemi wan de ana na ma share watili e yon bo to ana zeno sete ma ye watili va a no mo mo balet le wi vo ma san le a b s alesa ajo bia ya ajo bia na wo ye na sini nyi bo wula le na wa ka mo ba mo la wa ka mo la mo te ma ze mi e firu va ma a yiri ya ova me de na ma tili ma yo no nyi no mo shere ma tira tili kemi tanga ma ye ke baraka de ba ma de ba ba mo tili on ko bo bi nyi bi le wi a no mo e wi e wi vo bo bi nyi bi le wi a b s ma tira sheleva atu ana bo ma sheleva ngomo sheleva kemi te zo na li iga ngomo sheleva ali anu asi ali ize e o ma shere a ya b ya mo shere kan na ezezan. Ali dza yop. Ali dze si ne ma shèlè ékang é ne ézezang. A ya se me bera ve ékang naa a ku'u va di. Ali ékang da sum va di nyane ma shèlè do mi tanga ne ya me. A si ali ya dze be ya se. Amu dzé bia bo do? Bia bo do me ne mia no éfônan. Nsili ndôma dzé ve sili nye ô wi. É va ne be bèñ. É va a ne be laa. Ya. É va a ne tang ya. Nge mi wokh fo, é va ne bu. É va ma lere mia, ma lere mia. É va enye bo dzo na yo no bies kat etan va ne da yili ya atin tales da yina okwa yem admo mera vumu yuno bi ne kebe kolo donc ova ane ya aba tie wa ya dzano zamana ma meso zaman mama wala mama na wala na batili nya no mana ye mana batilana abane bubu anto we bubu nyi ba le ne bubu enye fi ze boda fila bondi aba yuwa yema ane e ane enyi ane tanya beben mvonten aba yuwa yema abe ma yema kinyo nyi ma dzedzong aba yuwa yema ame ma yema kinyo yuwa yema ase ma yema kinyo mo koro bana mo daman mo zeba yuwa yema neme anebe la vonten aba yuwa yema bese anebu ya bono boyava ne yeye ne ma yevo mokong ni ba le ne mokong ah akon di edi mi ta ne ba ba mananga me brava konfo edi mi ta ne ba ba mananga da yili ya da yili na abe et on doit faire ya be la et on doit dire a kuitan ya be ben o fera nya ebu bo be zimbe ma zona ah ngo e on fera va e on akan kia era so na ze a so na kap da yin abe etene nkia eroko oji mi jema wayene ya kap ya be dai wayene ya kap ya be la be ben o fara ebu akui awo mamum o kaba ya bobo la akui bo saman anam yowang aba mo yena fa no fo ko bo de bubu nita no bo binga nita zaman mabe ma wulu soso ezin soso te ma lere mie e soso nyi mabe a n m a b s soso te ne geni ya be avane da amongo zamane nyo wa yo ko fulan bikan mo vo combien lere donc atin ba le tales da yina e on kuma ye ma mo yuno on bata ya e on ye mo vo mo la ma ye mo va ma ye mo va ma ye mo va bon boya ne be cap bien le temps va ne et mo venir mi va di mi wo monter ane mo va la ya no to on ya yem on ko na bi nya bi la obra yeme wi vo na bi nya bi la. Mia ye yene ya mi tani bi kan bi bi ne tetele bi kan bi bi ne tetele bi tele ntene mo ayop bia wulu ke mi ta bi kan bi ntene wi ya ntene wi be se ke kuba na muizin ba wulu ba wulu ba wulu nya le na nsam mbo mbo e yon sese e yon atili e mo ko mi ayele revara ma atili yo osu. Ya mwadza anadza mwadza ezi anadza edza Adam. Ah akamanga awula ka boyo bwani biseng eda vozo na aba makuma yeyem ngo bet oborowom e wa tebosi wa leki obet zeba le no bet obere yu bet obere yu bet nyi ba le na obet echelle a makuma ye yim ngo boro wi wa leki mo ba kama ki wo mo bon mo bon mo bon mo bon e da bo na ba e ba na be la ni na ba na be nyin e ba na be ben e ba na be san e mo ma fi be tan e on ta be bar ma zo na ova no mbo ova anabela e da silmana yo boro wi yo no fa te soso me mana obot no ta bon kwat e bi mi va ke betel va di ya mo bo mo soso ma ye na bo ova ya va ba ye na bo na ta na man da yili na ntene wi ya ntene wi wa ye na ba ka naman amunga naman imi wura no baro wa kana mo ba ma kama fon no si e da zo mana bi no ba ya na bi yemo ngomo ba ma ye ma ova ya va ma na maniki yo mo ba kama ki yo ba mo bo ezan ma kama bo but obore wo ba le afa ne shell aba no ba ya no ba yemo ngo boro to no to to ngo se kya ke o se kya bona muza ko shara no yo ba ma ke farasas e mo gozo na zamisa ma le roa de zetera tili de ye na kebe tili oh de ye zo na e o be to na mbo ma ye tleva mo ze kaba ya va da yiri ya ma tili na abe aya b mo kaba nya ya ze ma ye nya kaba ya a ya e ambo nan saman bo bela o kaba ya benyin bela ya mbo an benyin ngo ye mama na kap a kwe tan momo otobo zangba ya betan ah e on to ebra nova a ya se otobo ya a ya de a kuta ya benyin o kaba ya zangba zangba da sobe benyin o larabe la o larabe la a kui zangba a kuta ya aba eh benyin ya zangba ana fa a kuta ya ba a ye queen momo otobo engini ma ye kama wunzu a ye queen ma ye firbetan a kubetan abal mo fa mo zo o firo zangba vus. Tebe va bi yem nge mintene mi ye mi mi ne ke tuban nge ki mi ke tuban bi nto su va e mo ke a kuma ye tino su na zo ma bwatan aba le ya ma ono fa bara bo bo tan vo bo ya se o kabe ya e ya de kre na bal mo bo chi anga mo bo chi aba on kona bi nya bi la et on te fo mo bo chi tu e wi ma ye fa ke bo va bo ben o kaba bo tan a kuita ya momo o tebo ya be nyin aba mutana abima ba yena va sekiri na va sekiri na va da yiri ya bi na latilia ane ono su va ngano yena na asalan nga asalan ki ono tino su obaraze va nya na bala nga ba sese ba tebe na bimda yon tuwa wo odzom o ke sie na si imbo wala no ko o ko conclure. Eh bino zo ya vala bino zo va na encore oui on tene oui ye oui yetini ya flasi ba seki ba ye ko tuban ba ye ko tuban enye ba zo flasi na ne sont pas parallèles. Yemi wa abondi. Mo zo mien ma ye ke to ba ye mu wi. Malheur mi abo yo mo tan. Ondo Simon, ties yo to na wo. Ah aba mo ye ma alien. Anto yo mo ye ma bra so ma silin simi me ya le raval mo bon. E mo zo ma ye mi asu wa. Da yilia, en bi bo bo va nyi ba le na réciproque. E nya zo ni bia kuma ye je mangani nten. Mi ben. Mi no tuba no muizi u bien mi se ke vo na tuban. Enya le bia na la enyi wa kia ya na ma yi ma bara so na ba le na ngami na eta na ve de fe na va mi ke kora ni yin nga so sa na va le da enye ba zo va na mi te mi be mi te mi ye ke tu na mwizin e on te ba zo mi ne parallèle mo su ya nyi na va la abimite ni ta ba ka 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 ah ni ti ni osu ma ye bara so mo su mo so no mo zetino su mo ta mo va manga zo mi ne me bo. Et tant me ende le mo zenzi to ngongole de mo so de mu wi abimite.